Boleh saya share skrin saya? Ya, boleh Ibu. Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dihormati Pak Ridwan dari Kementerian Agama, Pak Rektor IAIN, Pak Dekan dengan sahabat-sahabat narasumber serta hadirin dan hadirat sekalian. Pertama-tama saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana mengundang saya untuk mengongsikan sedikit apa yang terjadi di Brunei Darussalam terutama berkait dengan COVID-19 hari ini. Alhamdulillah di Brunei ini mungkin saya dalam 2-3 minit saja. Alhamdulillah di Brunei saat ini keadaannya sudah terkontrol, ya, sudah 41 hari graf Brunei sudah mendatar, maknanya tidak ada kasus baru COVID-19, alhamdulillah, dan kita bersyukur sangat-sangat. Jadi ini kita berterima kasihlah kerana pihak pemerintah mereka sangat tegas dalam implementasikan undang-undang atau regulation demi untuk membendung COVID-19 demi untuk kemaslahatan bersama. Antaranya sekarang ni alhamdulillah masjid sudah dibuka untuk solat Jumaat dan solat Jumaat pertama dibuka pada 29 Mei kemarin. Ya, masih bulan Syawal. Dan sehingga hari ini kami masih mempraktikkan social distancing, mencuci tangan dan sebagainya, dan Brunei alhamdulillah ada membuat satu aplikasi Bru Health namanya untuk setiap penduduk di Brunei Darussalam mendapat akses. Dalam aplikasi Bru Health ini setiap orang harus mendaftar, ya, tak kiralah yang tua, yang muda, yang anak-anak, ya. Jadi di mana mereka pergi ke kedai, ke toko-toko, ke masjid, kuliah, kerja, mereka harus ada QR code, harus di-scan. Dan masjid misalnya ada limitasi, tidak boleh penuh, hanya 1/3 daripada kapasitas itu boleh masuk. Jadi sekolah pun alhamdulillah mulai tanggal 2 Juni kemarin, anak-anak yang ada kuliah, ada ujian international, ujian nasional, ya, mereka dibenarkan ke sekolah, tapi yang lain-lain belum lagi, ya, masih belajar online di rumah. Jadi anak-anak ini ke sekolah 3 kali seminggu dan 2 hari selebihnya belajar di rumah. So alhamdulillah semuanya under control dan mudah-mudahanlah kita berdoalah sama-sama, ya, semua ini akan berlalu. Okey. Dengan tibanya COVID-19 ini kadang-kadang ialah, ya, itu yang membuatkan kita masa peringkat awal dulu kita merasa anxiety, depresi, kemurungan sebab kita harus menukar pola kehidupan kita, cara bekerja kita. Kalau dulu ke kantor, ke pejabat, sekarang ini work from home misalnya. Dulu kalau boleh pergi ke riadah, sekarang ni belum lagi misalnya, kan. Jadi benda-benda yang biasa kita lakukan jadi tidak boleh kita lakukan saat ini disebabkan fenomena COVID-19. Jadi COVID-19 ini adalah, ada yang mengatakan ia adalah musibah. Tapi ada juga yang apa puncanya. Mungkin ada yang mengatakan bahawa COVID-19 ini berpunca dari makanan,
kekotoran. Tapi kadang-kadang jawapan ini belum kita merasa puas. Kita mahu lagi jawapan apa sebenarnya COVID-19 ini. Dan saya setuju tadi apa yang dikatakan oleh Pak Rektor dan Dr. Roslan bahawa kita harus tahu apa COVID-19 ini sebenarnya. Okay? Dan kita harus percaya sebagai seorang Islam, kita harus percaya bahawa semua jawapan ini boleh kita dapati daripada Al-Quran dan Sunnah, Al-Quran dan Hadis. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala telah menyatakan bahawa ma asaba min musibatin illa biiznillah. Tidak ada suatu rencana termasuk penyakit dan segala macam yang menyusahkan yang menimpa melainkan adalah dengan izin Allah. Jadi sesuatu itu berlaku dengan izin Allah dan ada sebab kenapa ia berlaku. Ada orang mengatakan ya COVID-19 kita bertawakal je lah. Di mana-mana pun kita boleh kena cabut nyawa kan, kita boleh mati di mana-mana bila-bila masa. Jadi kita bertawakal. Tetapi kita lupa, ada yang lupa bahawa tawakal itu paksinya adalah usaha dan ikhtiar. Ya, kita berusaha mengelak diri daripada jangkitan COVID-19, ya, kita berikhtiar. Nah, setelah semuanya sudah kita lakukan, barulah kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini ada kaitannya dengan teori barat tadi, REBT. Bila kita cuba menukar belief system, ya, orang-orang yang stres, orang yang depresi kerana memikirkan pertukaran kehidupan, cara kehidupan kita sekarang ini, kita boleh merasa stres. Dan untuk menukar jadi tidak rasional kepada rasional itu memang sesuatu yang sangat mencabar. Ya, dan itulah sebagainya satu tugas sebagai seorang kaunselor Muslim boleh membantu menukar pola fikir atau belief system klien kita untuk dia dapat menerima hakikat apa yang terjadi hari ini dengan hati yang redha. Nah, di situ kalau kita masukkan konsep-konsep tawakal dalam teori ABC itu, tawakal, pasrah dan usaha sangat cantik ya. Okey. Telah dinyatakan oleh Allah Ta'ala telah menyebut apabila engkau berazam, yakni sudah melakukan segala usaha dan ikhtiar, maka bertawakallah engkau kepada Allah Ta'ala. So itu sudah diingatkan. Ya, Allah Ta'ala sudah memberi kita guideline untuk apa yang harus kita lakukan supaya kita mentally healthy, supaya kita boleh menerima apa yang terjadi dengan hati yang redha. Dalam kaunseling Islam ini berbentuk telus. Maksudnya kita mendapat jawapan daripada Al-Quran dan Sunnah. Ya, semua ialah di samping berusaha secara scientifically, ya, tapi kita harus berusaha, kita harus berpandukan Al-Quran dan Sunnah untuk membina rohani kita, kekuatan rohani kita. Telah dipesan, Allah Ta'ala telah memberi pesan bahawa umat Nabi Muhammad tidak akan sesat jika ia berpegang kepada dua perkara, iaitu kitabullah dan sunnatullah. Ya. Jadi kalau kita berpegang kepada ini dan mengkaji apa yang ada dalam kitabullah dan apa sunnatullah itu, insya-Allah akan membantu kita di dalam kehidupan kita sehari-hari. Nah, apabila kita berkata atau bercakap tentang strategi counselling, ini memang sudah mungkin sudah ramai yang tahu ya. Strategi counselling iaitu cara-cara yang boleh kita gunakan untuk membantu klien kita. Antara basic strategi dalam counselling ialah the power of communication. Seorang counselor dia berkomunikasi dengan klien, seorang klien berkomunikasi dengan counselor. Kerana melalui komunikasi ini boleh mewujudkan positive thinking, dan apabila positive thinking, aura itu sudah menjadi positif, dan insya-Allah dia boleh akan membantu dia punya belief system akan tergambar daripada tingkah lakunya, ya, dan cara dia berfikir, dan yakin bahawa apa yang dijadikan sekarang ini, apa yang terjadi hari ini adalah kerana Allah sayangkan kita. Ya, tidak lain dan tidak bukan kerana Allah sayangkan kita, kerana itu adalah cara Allah untuk menguji kita, ujian kepada kita, sama ada kita bersabar, ya. Kita ambil contoh kisah-kisah Nabi dahulu dengan ujian-ujian yang berpuluh-puluh tahun, dengan penyakit Nabi Ayub yang berpuluh tahun, tetapi dengan kesabaran yang ada itu boleh
meningkatkan ranking dirinya sendiri. Sekarang ni kan di universiti pun sibuk-sibuk nak jadi mengejar ranking. Apa salahnya kita mengejar ranking di mata Allah Ta'ala? Tingkatkan sifat kesabaran kita supaya kita ranking kita di mata Allah Ta'ala semakin tinggi. Ya, insya-Allah. Nah, dalam kaunseling apabila kita berkomunikasi, sudah tentu kita akan mendengar keluhan ya klien kita. Ya, kita mendengar dan memberi perhatian. Apabila kita memberi perhatian, klien kita akan merasa seolah-olah kalau tidak banyak, sedikit bebannya kurang. Ya, apabila kita mendengar curhat daripada klien kita, dia akan merasa sedikit ringan. Dengan itu pun, itu dengan membahagiakan klien kita, dengan memberi dia keyakinan, meringankan bebannya pun sudah satu amal ibadah yang memang sudah digalakkan. Dan seorang kaunselor, itulah cantiknya sebagai seorang kaunselor ya. Bukan susah pun nak dapat pahala, kita mendengar dengan ikhlas, beri perhatian, masya-Allah, itu pun sudah boleh menyenangkan hati klien kita. Okey. Selanjutnya, nah, komunikasi secara verbal. Secara verbal maksudnya ialah ya, sekarang ini kan kita hanya kalau kita mengadakan sesi kaunseling, mungkin melalui face to face tetapi tidak ramai. Jadi ada juga kita melakukan sesi kaunseling melalui online. Walau apapun media yang digunakan, namun cara kita berkomunikasi secara verbal dengan klien itu, misalnya dari segi intonasi suara kita ya, walaupun secara online, walaupun secara video conference, walaupun tidak nampak video melalui Zoom atau tidak nampak video, tetapi bila klien kita mendengar suara kita, intonasi yang memahami apa yang dihadapi klien itu, klien akan merasa dia diperhatikan, dia taken care of ya. Jadi itulah the power of communication. Komunikasi non-verbal ya. Cuma kalau melalui online ini memanglah ada limitasi ya. Kita tak boleh melihat secara penuh ataupun secara menyeluruh bahasa badannya. Namun begitu, itu tidak menghalang kita untuk membantu klien kita yang menghadapi masalah. Nah, satu yang penting adalah komunikasi kepada Allah. Kita sebagai orang Islam ya, kita percaya bahawa kita tidak seorang, kita tidak sendiri dalam hidup ini. Bila kita percaya bahawa Allah, kita akan berpaut kepada Allah, yakin Allah itu akan membantu kita, insya-Allah kita akan merasa lebih kuat ya, lebih yakin kepada diri sendiri dan mula menerima keadaan sebenar, hakikat sebenar apa yang terjadi hari ini. Dan ini adalah penting. Nah, bagaimana kita berkomunikasi kepada Allah ialah kita boleh merelaksasikan diri kita melalui kita berdoa dan beristighfar banyak-banyak. Dan melalui doa, selain daripada doa, of course kita memang sudah berusaha berikhtiar. Lalu kita bertawakal dan berdoa, beristighfar. Nah, istighfar ini kalau kita bukannya susah pun ya, ada yang paling mudah, astaghfirullahalazim setiap hari ya, astaghfirullahalazim, itu pun sudah boleh memberi ketenangan kepada hati kita, kepada diri kita. Dan apabila kita merasa tenang, kita boleh membuat sesuatu yang lebih produktif. Misalnya kita boleh membuat amal kebajikan. Alhamdulillah di Brunei ya, sejak hikmah ya, sejak COVID-19 ramai sukarelawan ya, sukarelawan yang menyumbang ataupun yang bekerja membantu pemerintah untuk menangani pasien atau pesakit COVID, keluarga-keluarga yang menghadapi ahli keluarganya yang lain yang menghadapi COVID dan sebagainya. Dan mereka ini memang pada masa awal dahulu pada bulan Maret gitu ya, memang mereka merasa, the frontliners memang mereka merasa
exhausted, lelah, penat ya. Tetapi alhamdulillah pihak pemerintah sangat memahami dan sukarelawan ini semuanya mereka setiap bulan diberi insentif ya oleh pemerintah ya. Jadi sekurang-kurangnya walaupun tidak apa kata orang, tidak semua, sekurang-kurangnya bolehlah membantu keringanan beban yang dihadapi oleh para sukarelawan, mungkin dari segi material. Dan memang kursus-kursus untuk membina rohani mereka, menguatkan rohani mereka juga ada diberikan oleh para sukarelawan, para kaunselor, memberi counselling dan beri semangat kepada frontliners yang memang banyak mengorbankan diri ya untuk menjaga kemaslahatan orang lain ya. Okey. Ada yang mengatakan okey, hari ini kalau nak bersedekah macam mana? Sebab saya sendiri pun hidup cukup-cukup. Macam mana nak bersedekah pula? Okey. Kita harus membuka persepsi yang luas. Sedekah ini bukan hanya dalam bentuk material ya. Bukan hanya dalam bentuk wang. Tapi kalau kita memang kehidupan kita susah, tapi kita boleh bersedekah atau dengan bentuk membuat amal ibadat dengan memberi bantuan dari segi tenaga, buah fikiran ya. Sedangkan senyum saja pun sudah dikira sedekah. Jadi kita bukan hanya bersedekah ini hanya memberi material atau dalam bentuk kewangan. Dan saya ingin berkongsi juga, alhamdulillah di Brunei ialah dengan the power of WhatsApp ini ya, dia ada positif dan negatifnya juga. Tapi yang positifnya, misalnya kalau hari ini ada berita tentang satu keluarga yang mengalami kesusahan, ya, memerlukan bantuan kewangan, ya, jadi dia akan viral. Dan kalau pagi ini WhatsApp itu diterima, insya-Allah petang nanti sudah ramai yang memberi bantuan kepada keluarga berkenaan. Begitulah kesadaran-kesadaran ya pada masyarakat di sini, alhamdulillah, sungguh-sungguh syukur. Jadi okey. Ya. Dan ubat adalah bersedekah ini adalah ubat rohaniah. Ya. Seperti yang saya sebutkan tadi, bersedekah bukan hanya memberi material tapi bentuk tenaga, pertolongan, ya, berfikiran, itu juga dikira sebagai amal ibadat. Nah, despite apa yang terjadi hari ini, ya, banyak pengajaran yang kita boleh ambil, ya, banyak pengajaran. Dan sebagai seorang kaunselor Muslim, perkara-perkara yang terjadi sekeliling kita ini boleh memberikan kita keinsafan, pengetahuan dan untuk membantu klien kita. Nah, apabila kita membantu klien kita yang merasa depression atau anxiety atau sedih menghadapi COVID-19 ini, kita harus boleh sebagai kaunselor Muslim untuk menyentuh ya aspek rohaninya. Seperti tadi kita menyentuh aspek hati, tapi bukan physical heart, tetapi dia punya spiritual heart, supaya dia lebih mandiri, lebih kuat menghadapi segala ujian yang diberikan kepada Allah. Nah, tazkiyatun nafs, Imam Al-Ghazali menggalakkan kita sentiasa membersihkan hati kita. Bagaimana? Salah satunya ialah beristighfar. Ya, beristighfar mungkin dengan melihat apa yang terjadi dengan orang itu boleh memberikan kita keinsafan dan boleh akhirnya mendekatkan diri kita kepada Allah, ya. Mungkin kita ada yang terlupa selama ini kerana kesibukan atau apa, ya. Jadi dengan adanya COVID-19 ini, banyak perkara yang kita boleh buat bersama. Misalnya bersama keluarga. Kalau dulu kita tidak sempat nak makan semeja, tapi hari ini lebih dari sempat. Kita boleh menumpukan perhatian dengan anak-anak kita, membuat aktiviti dengan anak-anak kita. Ya, yang dulunya tidak sempat, sekarang boleh kita buat. Okay. Dan Allah Ta'ala memang menggalakkan kita untuk berdoa kepadanya. Ud'uni, kata Allah. Dan kamu mohonlah, berdoalah kepadaku, aku akan perkenankan doa kamu. Dan itu harus kita pegang bahawa itu adalah janji Allah Ta'ala kepada kita. Sebab itulah kita digalakkan dan disarankan untuk sentiasa berdoa, bukan hanya pada waktu susah, malahan waktu senang. Kita manusia ni kalau susah barulah ingat, kan? Kalau masa senang tu bukan tak ingat, cuma lupa, ya. Jadi mungkin keadaan
yang terjadi hari ini yang membuatkan kita reflect balik, self-reflection. Kita muhasabah diri sambil kita membersihkan hati kita agar kita akan bertambah dekat dan ingat kepada Allah Ta'ala. Okay. Okay, ini adalah satu lagi kaedah yang boleh kita buat. Kita boleh buat bersama dengan keluarga. Ya, cara-cara untuk meringankan beban atau meluahkan apa yang kita rasai, apa yang terbeban di dalam hati. Kaunseling Islam ini dia tidak menolak teori Barat. Asalkan apa yang ada dalam teori Barat itu tidak menyalahi dari segi hukum hakam Islam. Nah, art therapy merupakan satu intervensi yang boleh kita lakukan sendiri dengan anak-anak. Itulah hikmahnya. Kalau kita banyak masa di rumah, kita boleh buat aktiviti ini. Boleh buat dengan klien kita. Dah bagaimana ia dibuat dan kenapa dibuat? Ia akan membolehkan kita untuk merefleksi diri kita sendiri, untuk kita mengeratkan bonding antara diri kita dengan anak-anak, diri kita dengan klien dengan family-nya dan seterusnya. Jadi itulah cantiknya art therapy, untuk mengeluarkan inner feelings, apa yang terbentuk, apa yang terbeban di dalam hati. Okey. Dan memang apabila kita membuat art therapy, eksplorasi harus dibuat lebih mendalam dan eksplorasi dibuat, dan lukisan yang awalnya dilukis akan menjadi berbeza pada sesi yang akan datang. Mereka pada awal sesi mereka akan merasa berat, ya, tapi akhirnya insya-Allah mudah-mudahan dengan adanya art therapy, dengan adanya refleksi diri, bonding sudah terjalin, mereka akan merasa lebih ringan dan lebih positif. Di sini saya ingin mengongsikan sebelum saya mengakhiri slot saya ini. Alhamdulillah saya sempat membuat art therapy dengan anak-anak, ya, sebab banyak masa di rumah. Ramai, ialah anak tidaklah ramai, alhamdulillah ada 4 orang, mereka masih ada yang sekolah menengah, ya, ada yang sekolah primary school. Jadi saya buat aktiviti bersama-sama. Sebab mereka terlalu lama di rumah, anak-anak ni boleh merasa bosan. Jadi saya buat aktiviti, okay, what do you miss? Apa yang dirindukan selama ini? Selama berbulan-bulan tak ke sekolah, kan? Jadi apa yang dirindukan? Jadi ini adalah hasil lukisan anak saya yang 7 tahun. Jadi dia mengekspresikan bahawa dia merindukan, dia suka di rumah kerana boleh meluangkan masa dengan keluarga. So dia ekspresikan perasaannya melalui lukisan. Jadi di situ kita panjangkan, kita lanjutkan dengan berdiskusi, ya, bercerita dan sebagainya. Jadi akhirnya dia pun merasa tidak keseorangan ataupun lebih seronok di rumah. Okay, ini adalah satu lukisan daripada anak saya yang besar sedikit. Bila saya suruh apa yang boleh menenangkan jiwa. Jadi anak saya pun melukis air terjun misalnya. So ini adalah gambaran air terjun bagi dia yang apabila dia melihat dan membayangkan air terjun ini, dia merasa sejuk, dia merasa kurang beban, tidak stres dan merasa apa kata orang, happy, ya. Dan lukisan yang satu itu, yang sebelahnya adalah apabila anak saya merasa, ialah kan kalau di rumah anak remaja mereka ingin keluar dengan kawan-kawan, dan apabila itu tidak berlaku mungkin dia rasa sedikit stres di rumah, kan. Jadi dia ingin meluahkan perasaannya. Dia dituliskan, dilukiskan melalui lukisan dan ditulis apa perasaannya. Misalnya dia merasa stressful, challenging, sungguh mencabar tinggal di rumah. Tapi dia pasrah, dia sudah redha menerima hakikat ini sebab dia tahu dengan informasi yang diberikan oleh pihak pemerintah, ya, melalui media massa, dengan informasi yang kita kongsikan sebagai ibu bapa, kebaikan apa yang terjadi hari ini, hikmahnya, dan mereka boleh menerima dengan hati yang terbuka. Okey. Nah, untuk akhirnya, adakah COVID-19 ini ujian atau hikmah? Saya ingin mengongsikan satu cerita. Mungkin untuk membantu klien kita adalah
penting kita membina positive thinking dalam diri klien kita. Dan salah satu cara untuk membantu adalah melalui cerita-cerita yang positif. Di Brunei saya ingin mengongsikan satu cerita di Brunei. Ada satu keluarga yang selama 2 bulan sejak COVID-19 melanda, dia tidak ada pekerjaan. Jadi dia tidak boleh membayar bayar kereta, bayar sewa rumah, anak-anak lagi. Tapi apabila dia mendapat kerja di pertengahan COVID-19 ini, dia mendapat satu kerja di kedai seorang Cina dengan gaji yang rendah, walaupun rendah tapi dia terima. Dan pada bulan pertama dia kerja, okey, dia dapat gaji sekian. Pada bulan kedua dia dapat gaji tinggi, dinaikkan oleh majikan. Kerana apa? Tempat dia bekerja inilah satu kedai. Jadi hikmah daripada COVID ini, orang Brunei atau orang masyarakat sekeliling dia tak keluar ke kalau di Brunei yang paling dekat ke Malaysia di Miri, mereka selalu shopping beli barang di Miri. Tapi dengan adanya COVID ini mereka duduk di rumah, berada di Brunei dan membeli barang di kedai tersebut. Jadi banyak pelanggan yang pergi ke kedai itu dan akhirnya barang yang dijualnya laku, banyak ramai customer yang datang. Jadi majikan ini merasa bersyukur walaupun dia bukan Islam, bersyukur dengan customer yang semakin ramai. Jadi dia menaikkan gaji orang yang saya sebutkan tadi ini. Dan pada bulan sekarang ni pun gaji itu ada apa kata orang, kalau di sini pakai allowance, di sana pakai honor kali mungkin ya. Jadi ada pendapatan sampingan yang boleh yang diterimanya kerana perniagaan majikan ini semakin maju. Dan akhirnya dia alhamdulillah boleh melangsaikan hutangnya, rezekinya bertambah dan alhamdulillah. Satu lagi cerita yang bahawa sekarang ni kan kalau kita nak pesan makanan, kalau di Brunei, kalau sebelum ini kita hanya pesan melalui online delivery. Jadi ada runner yang menghantar makanan. Jadi adalah hamba Allah ini, dia menjadi runner. Dia menghantar barang ini ke sana, ke sini dan alhamdulillah dia mendapat pendapatan yang lumayan. Ya. Jadi sebab semua orang nak pesan KFC online, nak pesan ini online, beli barang dapur online, semua online. Jadi dia memerlukan runner untuk menghantar ke sana ke sini. Jadi yang hamba Allah yang menjadi runner ini berasa bersyukur kerana hikmah daripada COVID-19 ini, dia boleh mendapat rezeki yang lebih daripada sebelumnya. Itu adalah contoh antara cerita-cerita yang positif yang boleh kita kongsikan dengan klien kita supaya dapat membantu meningkatkan semangat diri mereka dan juga boleh menjadi pengajaran pada diri kita sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih.